Yeel n tɩ fo yɩ lislaam n lebg lislaamã ma-biiga yɛl n be beene. Rẽnd n fo wa ne yel bãmba n lebg lislaamã ma-biiga n naag lis-raoongã pʋgã. Fo sã n ka sak yel bãmb la ka be yel bãmb pʋga, b pa tõe n sõd foom tɩ fo yaa lislaame. Wẽnd yeelame: fa in taabu wa aqamu salata wa atawu zakat fa ikhwanukum fi ddin. B sã n sak n tuubi, b sã n bas lagem n taaga n bas yõg rʋbsã sob n rãmb zẽn n ka wẽnna n kot bãmba la b teegd bãmba la b rekd b boblgã n bobl bãmba, b sã n sak n bas yẽ n lob yẽ n sak maa n yals pʋʋsgo. Dãn tõnd sã n ges gom-kãngã pʋgã wilgdame yel n tɩ pʋʋsgã mengã malge rãndame tɩ fo reng n malga f loɛɛga, rãndame tɩ fo reng n yɩlga f loɛɛga n yãk lagem n taar f loɛɛgã pʋgã. La ka yaa maan ne ning sẽn pʋʋsda la a ket n be bõe lagem n taarã pʋgã, ne ning sẽn pʋʋsda la a kot bõn-zẽnk n ka wẽnde, ne ning sẽn pʋʋsda tɩ yell sã n paka a na n lebg n tog n pʋlma ne kugri, maa pʋlem ne tãnga, maa a pʋlem ne rʋbga. Wilgdame tɩ yẽ soab pʋʋsga pa pʋʋsg sẽn malg ye. Bara yel n tɩ pʋʋsga malg la pʋʋsga reege rãndame tɩ loɛɛga reng n malga, rãndame fo reng n bãnga Wẽnnaam n welg ne sob n zemse. Dan den kɩ tɩ wẽn yetɩ fa in taabu, b sã n sak n tuubi n bas lagem n taara, wa aqamu solat la b sak n yals pʋʋsgo, wa atawu zakat la b kõ zaka, tɩ Wẽnnaam sã n kõb la zak tõogo tɩ b tõe n kɩs zaka bɩ b ges b arzɛkã pʋga tɩ yʋʋm sã n yidg n soge n yãk tarsa hak n kise. B sã n sak yel bãmba fa ikhwanukum fi ddin, yaa yãmb mabiisi dĩinã pʋgã, yaa yãmb mabiisi dĩinã pʋga. Wa Wẽnnaam sẽn yetɩ innama almuminuna ikhwa, mumin dãmbã ne taaba b yaa mabiiri. Dãn ne ninga sẽn wa n pa saka pʋʋsgo n tõdg pʋʋsgo n zãbg pʋʋsgo baa t'a sã n naag lislaamã safrãmb sʋka n digd b zulka n digd b fʋɩ n digd b yɛla tɩ yʋʋra a moeem yʋʋre la a yaool n tõdg pʋʋsgo, ad fo na pa kẽ lislaoongã mabiir pʋgẽ ye. Wẽnnaam maan segd sõngo. Dãn Wẽnnaam sagla tõnd ne wakat n nuwã a gũusgu sã n yetɩ fo gũus bũmbu yaa fo sẽn kor n gũuda n na yɩl n tara põsg ye, n na yɩl n tara loogs ye. Fo sẽn pʋʋs fa gira woto wã fo kotdame n get wĩntoogã kẽna n gũud zafar. Fo sẽn pʋʋs zafara fo zĩime n kotdẽ n gũud laasar, pʋʋs laasarã n kot n gũud magrib. Lislaam pa pakda yaa woto ne wakata nuwã hal yẽ wa tog n pʋʋs sãafo. Dãn Wẽnnaam yeela tõnd alqur'an kẽengã pʋga: hafizu ala salawat wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Wẽnd yeelame tɩ d gũusi wakata nuwã pʋʋsgo yaa saglg sẽn yi Wẽnnaam nengẽ, pa saglg sẽn yi mam nengẽ, a pa yi fo nengẽ, a ka yi malɛk nengẽ, a pa yi ned baa ye nengẽ, a yii naab ning sẽn naan foom ne tʋlsem. Bala Wẽnnaam wilgame tɩ taa n naan tõndã ka tõnd wa rɩ la d yũ la d dao kamba la d maan sogd ne dũni ye. Wẽnnaam wilgame t'a sẽn naan tõnd na a tũudmã yĩnga: wa ma khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun. Bãmb pa naan zĩndame ne ãdem-biisi sãn ka tũudmã yĩnga. Rãnd naab ning sẽn naan foom tũudmã yĩnga na kãng n sagn foom n yetɩ yaa foom ãdem-biiga gũus wakata a nuwã, gũus wakata a nuwã la f gũus pʋʋsg ninga sẽn yaa tẽng n sʋkdna. Tafsir moẽmã wʋsg koɛɛga yaa yaa gũus la nsar. Bala mikame tɩ la nsar yaa wĩndg sẽn wat n dat n kell n lʋɩ wakato, a yaa sogl wakato kɩtame tɩ wĩndgã sẽn digda lʋɩɩsa ned fãa rat n zɛɛgame tɩ fo n da ka paama soab yibeoogã n ka paama wĩntooga bɩ paama zaabre t'a tõe n maan foom sogle tɩ la nsarã looge. Rẽ n kɩt b pak ne kʋdbo n yetɩ f gũusã tara yie tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele: man fatathu salatu lasr fakaannama wutira fi ahlihi wa malihi. A nin ninga la nsar pʋʋsg sẽn wa n põsga n bas la nsar t'a põsg tɩ wĩntʋg tog n loe tɩ fo ka pʋʋse tɩ bõn ninga sẽn paama foomã bilgri yaa fo sẽn bõnes zaka rãmb gilli n bõnes arzɛka gilli yaa bõnes yaa bõn-kãsenga. La noor wʋsgo tõnd nee dũni bõna la d yaool n pa ne dĩinã bõne. Tõnd ãdem-biisã noor wʋsgo tõnd nee dũni bõna la d yaool n pa ne dĩinã bõne. Tõnd yem kam fãa gil kɛb sẽn zĩ wã fo me sẽn sui bũmb ninga n dat n yãk yẽ n sui sẽnse n dat n yãk yẽ n kõ pagã t'a maan dɩɩbo. Fo sãn wa yik zãma a sʋk n fuye n mik t'a lʋɩɩme, fo sẽn zĩ na a lʋɩɩme tɩ fo ka bãnga sẽn kẽ pipila nenga sẽn sɩngd gãlengo tɩ fo mengã tagsa teeme yɛla fãa gilgame tɩ fo ka le tagsde rãnda korg ninga sẽn lʋɩ wã yaa dũni bõne. La nina wakata sẽn põsga a pa mi tɩ yell n põsga ye. Nina sẽn bas yell sẽn yaa Wẽnnaam sẽn sagl sẽn yaa dĩinã yelle a ka mi tɩ yaa yelle. Rãnd tõnd nee dũni bõna n yaool n pa ne bõe dĩinã bõne. La ges nabiyaamã alayhi salatu wasalam da maanna doaagã yetɩ tɩ bõe: allahumma la taj'al musibatana fi dinina. M soab wẽnde ra maan tõnd bõna tɩ yɩ dĩinã pʋgẽ, ra maan tõnd bõna tɩ yɩ dĩinã pʋgẽ. Seena Umaru radiallahu anhu bõn sã n da paama, bõn sã n da paama la a sẽn yetɩ tɩ pipi yẽ pẽgda Wẽnnaam ne bõn ning sẽn paam yẽ wã sẽn yaa dũni bõne n pa dĩinã bõna. Bala dĩinã bõna yẽ yaa musɩɩba. Bala dũni bõn tõe n lebg n paam wat sẽn dek bilgd ne fo bũmb sẽn melma, f korga sẽn melma yaa aya tõe n lebg n paam fo menga tõe n yĩm tɩ f nengã gãlem tɩ f ma-biig ning sʋk fo fo yetɩ fo sẽn zĩnda f korg n lʋɩ t'a yɩ tusa yɩ bɩ tusa naas n kõ fo yella zoe malgem da dũni bõn tõeme lebg n maan t'a-wɩɩd n paam la dĩin bõne pa le tõe n maan t'a-wɩɩde fo sã n bas tɩ bõn kɩ foom dĩinã pʋga yaa bõn meng la fo sẽn paam yaa bõne la fo sẽn paam la n kɩ tɩ seen Umaru yetdẽ yẽ pẽgda Wẽnde ne bõna sẽn yaa bõe yaa dũni bõn n pa dĩin bõne yiib n soaba yẽ pẽgda Wẽnde ne bõn ning sẽn paam yẽ wã alkadr sẽn zems woto n ka yɩ woto ye bala bõn wo bõn sẽn paam foom a ra tõe n yɩɩga wotone wa sãn mikame tɩ fo korga lʋɩɩme yaa bõn wɛ la yẽ ne fo sẽn maan accident accident wã bõna yɩɩda korga lʋɩɩs bala accident wã karg tõeme n kao pʋgẽ nu tõeme n kao pʋgẽ fo na n gãana rasem tɛk n pa le kẽng tʋʋmde rãnd bõn wo bõn sẽn wa n paam foom bɩ pẽg Wẽnd tɩ bala bõn ninga bõna ra tõeme n yɩ wotone dãn mikame tɩ sã wotone n sɛ Wẽnnaam sẽn sagl tõnd tɩ d gũus wakata nuwã la d modg tɩ bõnda kɛ tõndã pʋgẽ n yi wakat rãmbã pʋga yaa waajib ne lislaam boo lislaam fãa gil kɛpɩ t'a gũus wakata nu yaa mikame tɩ wakata nuwã Wẽnnaam saglgo tɩ Wẽnnaam sagl tõnd tɩ d gũuse bɩ d bãng tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam vɩɩmã pʋgẽ nabiyaam pa bake n kengd nebã ne pʋʋsgo la a wilgd b pʋʋsgã yɩllem sẽn ta to-to la a wilgd b yel-sõmda ninga sẽn be pʋʋsgã pʋgã nabiyaam pa bak tɩ b vɩɩmã gill b tara woto n wubd b sahaabsã wubd b sahaabsã hal n tall n tãag b wa n na n pʋʋs dũni wẽna wat ne nabiyaam sẽn wa n gõe n na n pʋʋs dũni wẽna wat ne tɩ Wẽnnaam n maane tɩ sẽn vɩɩmã fãa gil kɛpɩ na n loog n basa dũni Wẽnnaam pa maan tɩ ned baa ye na n pa dũni ye rãnd annabi Mohamad alayhi salatu wasalam Wẽnnaam tʋm-b lame b taasame Wẽnnaam sika alqur'an n kõba Wẽnnaam bʋʋm tɩ b vɩɩmã pidi tɩ b na n pʋʋs dũni wẽna wat ne la nabiyaam wa n na n pʋʋs dũni wẽna wat ne b talla sagl sẽn tar saglse hal sẽn sɩng ha giim noor sẽn yalse n maan kʋtb n yaa kʋtb kãsenga n sagl n wilg lislaoongã sẽn yaa to-to la b wilg haqi rãmbã sẽn yaa to-to nabiyaam pa baka tar saglsã bee sẽn vẽege hal n tall n tãag b yaoolem wakato b na n pʋʋs dũni wẽna wat ne tɩ b wʋmda nabiyaamã sẽn yetde as-salat as-salat wa ma malakat aymanukum pʋʋsẽ yã yalsẽ ne pʋʋsgo yalsẽ ne pʋʋsgo yalsẽ ne pʋʋsgo y nug sẽn so bɩ yõlg n zã sõma Wẽnnaam sẽn dogl yam tɩ y zãadr b rãmba n yaa pagb yaa kamb yaa yem-pʋgse modg n zãb sõma dãn sã n mikame tɩ yaa woto tɩ yaa nabiyaamã yaoolem saglgo la woto ne dũni zugu a wilgda tõnd pʋʋsgã yel sẽn zis to-to la a daraja wã sẽn ta to-to tõnd yem kam fãa gil kɛp sã n mikame tɩ fo saam mas wa n na n maan kaame b rãmb nins b saam dãmb sẽn ket n vɩ wẽna kell n paas b yõor woglem n baas b neere la b rãmb bãng tɩ b tara sãnem tɩ b saamdãmbã sẽn ket n be vɩɩmã pʋgã b ma rãmbã sẽn ket n be vɩɩmã pʋgã b tara sãnem tɩ bãmb arzãna rigẽ ket n pakame bãmb arzãna rigẽ wã ket n pakame a yembrã sã n maan kaalem arzãna rigẽ wã ra yella sẽn pak fo yĩnga kella a yembre rata yetɩ b sẽn ket n vɩ wã fo arzãn sor yaa yol-yole rãnd b rãmb nins b saam sẽn maan n vɩ wẽna kell n paas b yõor woglem b rãmb nins b rogdb sẽn deng taoor n be Wẽnnaam nengẽ wẽna yaafba wẽna maan wãna wẽna yolsba d dat n wa ne koɛɛ ninga yaa fo saamã sã n ket n vɩ tɩ fo saamã wa n na n maan kaalmã t'a bood fo n zĩnd n na n sagle n yetɩ m biiga yõlg n maan woto yõlg n maan woto fo na n kiime ka yĩng sagl kãng ye bala yaoolem sagl fo saamã sẽn dɩk n kõ fo na n kiime n pa yĩma ye rãnda gomma sã tɩ sã yaa annabi Mohamad alayhi salatu wasalam n yaa bõn-naan sã fãa gil kɛpɩ zu-soaba yẽ yaoolem saglgã sẽn na n sagl tõnd dũni la a sẽn sagl tõnd ne pʋʋsga n yetɩ d gũus pʋʋsgo d yals ne pʋʋsgo rãnd wilgdame tɩ pʋʋsgã yella zisame a yella yaa kãsenga sã n dat n bãng sẽn leb n wilg tõnd pʋʋsgã zɩslem la a important sẽn ta to-to tɩ wẽmã togsd wakat la wakat fãa gil kɛpɩ tɩ y kelgdẽ yaa zĩig ninga Wẽnnaam sẽn maan pʋʋsgã farda ba yel fãa gil kɛpɩ tara ne a zĩiga ned sẽn gob foom ne goam Burkina Faso ka ne sẽn tog n ta d dek bilgr wa moona b zakẽ n na n gom ne foom gom moona b zakẽ a paa yembre ne sẽn gom ne foom zĩiga to ye rãnd gom sẽn yiis zĩig ninga a zɩsgda gomda la a paas gomda alhaale saglg sẽn sagl zĩig ninga a paasda yella zɩslem la a paasa alhaale ned sẽn gom ne foom gom ka ne sẽn tog n ta makr na n gom ne foom paa yembre a sã n leb n ka yãk mak zĩig buudã fãa ye tɩ yaa kaaba sɛɛga la a tog n yal sẽn na n gom ne fo wa gom kãng zɩsame sã n leb n tog n yaa alkaaba hajar aswad kuurã sẽn be ye wã ne rig noorã tẽn-sʋka roogame zĩig ning sẽn wa n tog n zɩs n yɩlla yẽ rẽ kɩ tɩ boond be tɩ multa zĩ sã n paam bee yaa sẽn kos doaagã pa lʋɩtɩ. Baa yaa ned n tʋm tʋʋm tɩ b rata wẽnd, yaa wẽnd kɛgenga yaa be la b yaa t'a data a wẽene. Rãnd sã n mik tɩ yaa beere la a gom ne foom sɩsa. Rãnd tõnd ges pʋʋsgã koɛɛgã sẽn wa zĩig ninga la Wẽnnaam sẽn na n wa ne pʋʋsgã farg zĩig ninga ka tẽn-gõngã zug kaane n lagem ne farid-dãmb sẽn kelle t'a no-loeere, t'a zaka, t'a hagiimnu. Nabiyaamã alayhi salatu salam bee mak maam n dĩinã tɩ Wẽnnaam sikd wasi wa n kõta yeel b poorẽ dãmbã tɩ n maan woto, yeel tɩ b tʋm woto, yet tɩ b tʋm wotone. La Wẽnnaam sẽn wa n dat n dogl wakatã nuwã pʋʋsga, Wẽnnaam yiisa malɛk n yɩɩd malɛgsa ne zɩslem, n yɩɩd malɛgsa ne woore, n yɩɩd malɛgsa ne yĩng naanego. Wẽnd sẽn naana t'a tar pɛgs kob soobe n ya Gibriila, tɩ Gibriil na n sigi hal saasa yopoe wã n na n wa mak tẽngã pʋga, n na n wa yis nabiyaamã alayhi salatu wasalam be tɩ b na n kẽng Betul Makdis, n tog n yi Betul Makdis n na n kẽng saasa yopoe wã, tɩ Gibriil dʋʋd ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ b tog n ta Sidratul Muntaha, n ya zĩig ning sẽn yaa zɩslem zĩig, ya woor zĩig, ya nuurã rãmb zĩig, ya Wẽnnaam bõn-naan yel-soalem zĩiga. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam tog n taabe tɩ Gibriil yeel nabiyaam tɩ mam tɛk la ka mam pa le tõe n loog kaane la fo ket n tõe n kẽnga, tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n dʋ ne Wẽnnaam tõogo n na n tog n ta zĩig ninga Wẽnnaam sẽn dat tɩ nabiyaamã ta d ges zĩigã zɩslmã la zĩiga alkadr, tɩ beere la Wẽnnaam na n togsa nabiyaamã n dogla ad mam dogla foom ne poorẽ dãmbã pʋʋsg pʋʋsrãmb 50 bee sẽn vẽe fãa gil kɛp bɩ pʋʋse noor 50, tɩ annabi Mohamad alayhi salatu wasalam na n sig ne 50 wã tɩ n paam annabi Musa wa fo hadis rãmbã pʋga, tɩ annabi Musa yetɩ tog n kos soaba t'a bʋʋge tɩ 50 wã yaa wʋsgo, tɩ nabiyaam pa bak n kote n kote n kote tɩ Wẽnnaam wa bʋʋg n kell wakat rãmbã nu n yetɩ bee sẽn vẽe fãa bɩ pʋʋs wakat rãmbã nuwã. La wakat rãmbã nuwã fo sẽn tõog n gũusa ket tɩ yaa wa bee sẽn vẽe fãa fo pʋʋsa bõe pʋʋsrãmb 50 wã. Dãn tõnd ges pʋʋsgã nabiyaam sẽn tog n deega zĩig ninga yaa zĩig zɩsa n wilg tõnd tɩ pʋʋsgã zɩslem yĩng n kɩt n maana farda tɩ nabiyaam tog n deega zĩig ninga sẽn zɩsa dãn pʋʋsgã.